Pamiarsa, nemonin Rahina Anggara Kasih Medangsia ring Pura Luhur Uluwatu, kamargiang puncak karya pujawali sane kadulurin antuk pangubaktian sinarengan raris bakti pakelem olih Wakil Bupati Badung Ketut Suiasa sareng Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, para pemangku miwah panglingsir Jero Kuta Denpasar. Panglingsir Puri Agung Jero Kuta sane sapisanan pinaka pangempon Pura Luhur Uluwatu, I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya, sane ketah kauningin mapesengan Tu Rajaka nugasang, sajeroning pamargin pujawali, sampun raja kamargiang nyabran ngenem sasih olih puri sajebag Desa Adat Pecatu. Puncak pujawali nemonin Rahina Anggara tanggal 10 Maretne puniki, nyejer salami tigang rahina. Upacara panyineban kamargiang nemonin Rahina Sukra ring tanggal 13 Maret, warsa 2020. Manut Tu Rajaka, sajeroning pamargin pujawaline mangkin, anutin ring program Pamrentah Provinsi Bali inggih punika Nangun Sat Kerthi Loka Bali, sane sampun sapatutnyane kamargiang becik, utamanipun ngeninin indik nees nganggen plastik, sakadi sane kalaksanayang ring pujawali sadurungnyane. Ring genah ngranjing pura, prawartaka karya sampun nyiagayang petugas antuk nyelehin bebaktan krama. Yening kapanggihin pamedek makta sarana upacara nganggen plastik, pastika pecalang pacang ngelingang krama mangda nenten makta plastik ngranjing ka wewidangan pura. Untuk hal ini kami tetap mengacu kepada apa yang sudah digariskan oleh pemerintah bahwa Nangun Sat Kerthi Bali harus kita tetap implementasikan dalam suatu kegiatan, apalagi ini bersifat kegiatan upakara. Segala nanti mungkin bisa disampaikan oleh penyuluh adat kami bahwa hal-hal apa yang terkait dengan plastik betul-betul sangat kami kurangi, sehingga di penjagaan di depan pun sudah ada kami siapkan alat-alat sehingga tidak akan mengganggu para umat yang sembahyang ke Pura Uluwatu, masuk ke areal Pura Uluwatu, clear, sudah bersih dengan sampah plastik. Bendesa Adat Pecatu Made Sumerta, sane pinaka pangemong Pura Luhur Uluwatu ngwewehin, pamedek sane rauh kaaptiang nenten nganggen plastik sajeroning sarana upakaraipun. Nanging, yening kantun kapanggihin krama pamedek sane nganggen plastik, marupa keben utawi sok genah sarana upacara. Piranti kebenen puniki manut Made Sumerta sane pinaka anggota DPRD Badung, dados kanggen wantah salami pangubaktian. Keben wiadin sok pinaka pangentos plastik sasampun kanggen mangda kawaliang majeng prawartaka karya. Dan itu pun kita tidak serta-merta untuk umpama pamedek yang kurang informasi atau mungkin belum menyadari akan apa adanya regulasi yang ada, sehingga kita menyiapkan pengganti sarana tersebut berupa keben ataupun sok namanya ya, sok yang kecil-kecil, sehingga sarana upakara yang mereka bawa biar dipindahkan dari kantong plastik, dipindahkan tempatnya ke sok ataupun apa namanya, keben-keben yang telah kita siapkan. Karena ini di luar daripada pura ada kawasan objek wisata, agar juga menyesuaikan jam-jam, terutama jam-jam krulit. Ini kan lebih kurang jam 5 itu biasa jam krulit. Maka untuk pamedek agar menyesuaikan, biar tidak nanti apa, wisatawan ataupun pamedek merasa tidak nyaman akan menuju apa, persembahyang atau wisatawan akan menuju DCW yang kita miliki. Puncak karya pujawali Pura Luhur Uluwatu taler karauhin olih Wakil Bupati Badung Ketut Suiasa sareng Sekkab Badung Wayan Adi Arnawa, Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, Sekot Denpasar Anak Agung Ngurah Rai Iswara, miwah pimpinan OPD Kabupaten Badung taler Kota Denpasar. Indrawan.